Bânnya' maca sholawat jârèya. Anapa? Mellè, anu, dhâng-dhâng. Atèna nyegghârâ. Dâremma saghârâ, ro? Saghârâ ghuru tasè' ghuru makè èbuwângè calèthong pagghun suci menyucikan. Èbuwângè patè' pagghun suci menyucikan. Arapa? Luas, dalam, dan tidak bertepi. Siah. Mangkana Lora Zainul Arifin nèka mon pas sampè' dâdâna ka'dinto seluas samudra. Èkoca'è orèng, mèsem, ghun. Alhamdulillah. Siah. Tergerringnga kèyaè jârèya. Tergerringnga kèyaè jârèya. Dibudin pas ghering dhibi'. Abâli. Ra Zainul pas ghi' entar. Saè. Aduh, madhâteng nèko. Aduh, madhâteng. Saporana, Kèyaè, abdhina du'aaghi ajunan tergerringnga. Ma' pas ghering dhibi' ghulâ, Kè. Padahal panjhennengngan marè sèhèr bân ghulâ. Ma' pas ghering dhibi'. Empon jhâ' ngoca'an sanèka. Yang punya nafas dan punya nyawa itu hanyalah Allah. Siah. Pas nangès jârèya, wah, saporana, Kèyaè, saporana. Bhuto napa, sampèyan? Torè madrasah bhuto napa, Kè? Bhuto napa? Bhuto kaju. Èngghi tèngghâl ghulâ kor la tao. Ta' nyombhâng. Èngghi ghuru nèka kor la sabbhâr ngadhebbhina. TPQ nèka pastè na'-kana' kènè' adâ' TPQ rèya ajurunggut. Mon jhâ' rajâ ngabâ-abâ'ân maso' TPQ buru makè ustadda. Dhâddhi na'-kana' kènè', jhâ' la na'-kana' kènè', dhu kennèng bâlâi soro ka bârâ' ka tèmor. Wah, nakal salbut. Èngghi, bhender, ghi? Ana'-ana'. Jujur na'-kana' nèka. Dhâri jujur kadhâng pelengngen. Mohon maaf, Na', kalau ndak pakai sandal, ndak boleh naik ke musola. Ongghâ mendal sandal. Engko' pakai sandal. Katanya kalau ndak pakai sandal, wah, ta' ollè ongghâ, ya sandal engko'. Pajellas ro mon ka na'-kana' ro. Mon ta' ongghâ mendal sandal, iyâ. Kan bahasan kan bhender. Mon ta' ngangghuy sandal, jhâ' ongghâ ka langghâr. Dhâddhi, ya ngangghuy sandal. Betul bhender. Padâ ghulâ bilân. Santrè ngajhi roma, ghulâ ghi' lambâ' sabellum dhâddhi kèyaè pondhughân, anu, moro' ngajhi Qur'an, rowa. Èngghi. Obo, salbut. Ta' èsoro akemmè, la akemmè kabbhi. Kajeddhing la noro' sèttong noro' kabbhi. Budhâ emma' na'-kana' rè. Mandelli ghulâ, wah. Ngocol ghulâ. Ma'an, ro, makerras, ro. Molaè lagghu' malem, mon ta' amit ka ustad, jhâ' akemmè. Sapa sè akemmè, pamanjhengnga. Tokol bân ustad. Ghi! Alhamdulillah, peraturan itu berlaku 7 malam, dan 7 malam ternyata senjata makan tuan. Apa? Pas akemmè, pas. Akemmè dimma? Langghâr. Sèttong na'-kana' jhâ' akemmè langghâr. Marè wisuda pon na'-kana' mangkèn. Ghulâ ghi' enga', ghulâ san tatemmo bân ghânèka mèsem, ghulâ. Arèya sè akemmè bilân. Èngghi, Pak, èngghi, èngghi. Dibudin ghulâ. Ghulâ. Nampa' padâ. Padâ kok. Marè dhâddhi korban jhughân sampèyan. Alhamdulillah, ya Allah. Selamat menikmati, Ustaz. Ternyata, ya, ini kaki. Ghulâ bang maca sennengnga. Ma' kemmè, Cong. Jhâ' kemmè. Apa ta' tao, wa' jeddhing bâdâ dhisa? Apa jawab? Jhâ' mon ta' amit, ta' ollè. Bhender kèya rèya, yâ. Dhâddhi mon ta' amit kan ta' ollè toron. Apa lu jhâ' kemmè? Yâ, dâremma mon ta' ètancalaghi. Maso' akal, yâ, can. Dhâddhi mangkana, kan na'-kana' kènè', jhâ' jur-jujur, jhâ' sampè' kèr-pèkkèr, ghulâ aberri'na peraturan. Arowa ghulâ no' bungkol, wah.